Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo e. Awovlo, awovlo, awovlo e. Awovlo, awovlo, awovlo e. Migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo e. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzo. Yo, míawoe zɔ, míawoe zɔ. Yo. Yo. All right. Well, Gamesu, Doc Gamedusua. Gamesu ɖe. Gamesu, Gamesu, miva, miva miasrɔ̃ Eʋegbe. Miva miasrɔ̃ Eʋegbe. Miyɔ la, miyɔ ne va va srɔ̃. Ye ma, wobe xevi ya nɔ gbɔgblɔm be ŋke. Godo ne va miasrɔ̃ Eʋegbe. Miva, miva. Ye ma, ye ma. Xevi ya be wobe ŋke adɔwo dzo xoxoxoxoxoxo. Ah, heavy, heavy nya na ga gbɔgblɔ ma. Egba, it's all heavy. Egba heavy also. So, fiayin, fiayin na mi ndo ndi fisia fi na le amele kuku na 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 call the appropriate one le me na mi. Because we are in different parts of the world and we are in Eastern Standard Time in the US. Akpanami. Miva miasrɔ̃ Eʋegbe. Miva miasrɔ̃ Eʋegbe. Me, Egba, Davero is here full time. Yiƒe picture wɔ. Ela, ela. Elolo, elolo ŋutɔ. Right? Ah, egba me le afia. Mele ele afia. Meli kan. Eli gã. Ee, meli kan. The last few weeks, me and different repeats. Mele sure be yes. Yeah. The times before that time, me were parts of the body, clothing, what to do when somebody is sick, how to greet them, how to, comfort them and all that. Ita, one of the things we need to really remind you is if there's anything that you did not catch and you want it repeated, alo nanea, just say it in the comment section. Hello, email, email, flyer, gia. Please go there and give us anything that you want us to know. Whether you want something changed, whether you want to know when and how we're going to do something, just let us know. And then I let you know last time, we are going to have a French-speaking co-moderator one of these days. In actually almost ready. So if we don't have next week, it will be at the beginning of August. But we have a French-speaking person, so that English, and then my broken the French will come perfect. So today, I mean, many of Doc, Dr. D, Dr. D. I think we have a very nice subject for us. Okay, okay. Okay, over to you. Yo, you may now introduce yourselves first for us. Thanks. Akwe, mina ndi ndo fien. Siana TV toro la okata. Mionye nufiala kple nusrɔ̃lawo katã le Department of Ewe Education, the University of Education, Winneba le Ghana. Ŋkɔnye nye Dr. Emmanuel Dogbe. Ye nye nusrɔ̃lawo ke le department kple mi, wo dometɔ aɖewo le afia. Ame yi le nye mia dzia, ye nye ɖe sia ɖe nyo, aƒenɔvi ɖe sia ɖe nyo. Ye eh, ŋutsu yi ke le axadzi nɛ le afi ya ye nye Ernest. Davi yi ke le nye axadzi afi ye nye Davi afi alo aƒenɔvi afi. Wonye ame yiwo ke do go le eʋegbe nusrɔ̃ƒea le University of Education Winneba. Wole woƒe National Service wɔm le department-a. Ye dɔ sia dɔ yi ke hiã na eʋegbe alo hiã be míatsɔ ʋegbe awɔea, míehea wo ɖe ŋuti kɔ tsɔ wɔnɛ le research, presentation and other fields. Egbea mígava be míagayi míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi be míado eʋegbea ɖe ŋgɔ. Masi ɖe ge le mɔ ŋu na wo ne woayi dzi. Míaƒe nusɔsrɔ̃a, míe nu ƒom tso nuwo ƒe ŋkɔwo ŋu le gbeŋutisesɔsrɔ̃ me alo ʋegbea ŋuti ƒe sewo sɔsrɔ̃ mea, míefia míesrɔ̃ nu tso nyahawo ŋu ye míegale nyahawo ƒe akpa yi ke míeyɔna be ŋkɔnyawo dzi. Le English gbe mea, wobe nouns. Ta míekpɔ nu aɖewo ƒe ŋkɔwo ye míegbɔna dzi yi ge kple nyaha bubu yi ke anye dɔwɔnya alo verbs. Tso afi ma míegayi ɖe ɖewo dzi yi ke anye adjectives alo ŋkɔnyaɖɔnyawo. Ye míegava yi ɖe adverbs wo dzi yi ke nye dɔwɔnyaɖɔnyawo kple bubuwo dzi. Le ema megbea, míava tsɔ wo be leke míewɔna nyagbee, le míeƒona nui be mía viwo, mía nɔviwo, mía ƒometɔ yiwo ke míedzi ɖe gbe dzi le Ghana kple gbe sia yiwo ke le Ghana gake womese ʋegbe o ɖewohĩ wodzi wo medzi wo womegale eʋenyigba dzi o ta amewo katã na ate ŋu agblɔ eʋegbea kpukpui. Míagbɔ dzi ɖe eŋu adze gɔme. Ne mɔɖeɖe lia, ke maɖe asi ezia ŋu na aƒenɔvi ɖe sia ɖe nyo ne wòadze egɔme kpli mí. Eyome afia va yi dzi míakpɔ be leke ɣeyiɣia tsɔ le míakplɔ ge hã. Akpe na ame ame sia ame yɔ nɔ yɔ nɔ enɔviwò be nete va eƒe emɔ gbɔ ne wòase fiafia ayi dzi. Akpe na mi. Yo, akpe na wò ɖɔkta. Yo, míegado wòezɔ tɔxɛ na míaƒe nukpɔlawo kple toɖolawo va yina míasrɔ̃ eʋegbe ƒe wɔnawo dzi. Abe ale yi ke nye ƒe etsoɖigble do ŋgɔa, míele nu srɔ̃ ku ɖe enyahawo ŋu eye míaƒe taɖodzinu koe nye be míasrɔ̃ enuwo ƒe ŋkɔwo. Egblɔe va yi be ne wobe nyahawoa, ŋkɔnyawo li, dɔwɔnyawo li, ŋkɔnyaɖɔnyawo woli zã. Gake míaƒe taɖodzinu le egbe ɣeyiɣiawo mea, eya nye be míalé ŋku ɖe enuwo ƒe ŋkɔwo ŋuti, ŋkɔnyawo. Yo, le kɔsiɖa yiwo va yi mea, míelé ŋku ɖe nu geɖewo ŋu. Aƒemenuzazãwo ƒe ŋkɔwo, nudodowo kple bubuawo. Ta egbe hã míagatu ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi alé ŋku ɖe lãwo kple xewo ƒe ŋkɔwo ŋuti. Míaƒe taɖodzinu le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ mea, eya koe nye be hafi egbe ƒe nusɔsrɔ̃ nawu enua, míate ŋu ayɔ lãwo kple xe aɖewo ƒe ŋkɔwo le eʋegbe me. Lãwo kple xewo ƒe ŋkɔwo le eʋegbe me. Yo, akpe. Ne míbe lãwoa, lãwo bɔ ɖe xexea me godoo. Míakpɔ lãwo le teƒe ɖe sia ɖe, xexea ƒe akpa ɖe sia ɖe in every part of the world. Míakpɔ lãwo le fi ma. Eye lãwo kple xeawoa, wole nɔnɔme vovovowo me. Ne ekpɔ woa, wole dzedzeme nɔnɔme vovovowo me. Ke nenema ke xeawo hã, wo dometɔ ɖe aɖewo nɔna aƒe me, ɖewo hã nɔa gbe me. Míakpɔ lã ɖewo le aƒe me, míakpɔ ɖewo hã le aƒe me. Eye le lã yawo domea, ɖewo wɔna adã, some are wild. Ke ɖewo hã womewɔna adã o. Lã wɔadãwo li, eɖewo hã lia, womewɔna adã o. Nenema ke wo dometɔ aɖewo hã nɔna atɔ me. Ɖewo nɔna atɔ me, eɖewo hã nɔna ati dzi. Ne míbe atɔa, wonɔna nest hã xeviwo abe aleke xeviwo nɔna woƒe atɔ me nest hã ɖewo nɔna atɔ me, eɖewo hã nɔna atiwo me, eɖewo hã nɔna woƒe gowo me hã wonɔna teƒe vovovowo. Ke lã yawoa, wo dometɔ aɖewo lolo, ɖewo lolo le gã ɖe, eɖewo hã le sue, eɖewo infact ne ekpɔ la, míate agblɔ be wodzɔ atsu alo leke woagblɔe. Ɖewo lolo fine, eɖewo hã wole sue ɖe, eɖewo hã wokɔkɔ, wokɔkɔ eye ɖewo hã le kpuie. Some are tall and some are also short. Eye ɖewo hã afɔ le wo si, ɛɛ afɔ le wo si yi ke wokɔ zɔna. Mísrɔ̃ nu ku ɖe afɔ ŋu va yi, part of the body. Aha ta afɔ le lãwo dometɔ aɖewo si ke ɖewo hã afɔ mele wo si o. Wo dometɔ aɖewo hã wodzona le yame. Some fly in the air. Eɖewo dzona le yame gake ɖewoa, ɖeko wodana aba le atiwo me. They swing in trees. Aha wodana aba le atiwo me. Ɖewo hã zɔna le anyigba. Eɖewo ɖeko wozɔna le anyigba. Ke ɖewoa, wotana le anyigba. Hã ɖewo tana le anyigba. Hã eɖewo nɔa gome abe aleke megblɔe va yia, ɖewo nɔna egome. Elãwo dometɔ ɖewoa, wonɔna egome in shells. Hã eye ɖewo hã efu le wo ŋu. Hã he mísrɔ̃ nu ku ɖe parts of the body ŋua, mílé ŋku ɖe fur ŋu eye mígblɔ be lã ɖewoa, efu le wo ŋu. Xeviwoa, feathers le wo ŋu. Ke amegbetɔ si ya hair nɔna. Lãwo ƒe fua, míeyɔnɛ be hair o. Amegbetɔ si ya hair nɔna. Gake lãwoa, we have the fur or feathers. Aha eyae nɔna lãwo ŋu. Ke nudzodzoe, ke lã aɖewoa, woƒe ŋkɔwoa, ete ŋu toa vovo tso wo nɔewo gbɔ. Lãwo ƒe ŋkɔwo li vovovo. Mate ŋu ayɔ lã ɖeka ƒe ŋkɔ na bubu o. Their names differ from each other. Aha eye eɖewo hã wodzena ɖe atiwo me. Eɖewo ƒe nɔƒe koe nye atiwo dzi. Lã yawo dometɔ aɖewo ƒe nɔƒe koe nye atiwo dzi. Megblɔe do ŋgɔ va yi be elã yawo dometɔ aɖewo nɔna aƒeme, ɖewo nɔna tɔme eye ɖewo hã nɔna gbe me. Bubuwoa, wonye nudzodzoewo ko, insects. Eɖewoa, wonye nudzodzoewo ko. Some are just insects. Ta míage ɖe nusɔsrɔ̃a me tsatsatsa alé ŋku ɖe elã, xe kple nudzodzoe yawo ƒe ŋkɔwo ŋuti le eʋegbe me. Ayo, ke míayi ɖe míaƒe nɔnɔmetata gbãtɔ gbɔ. Ayo, ne míekpɔ míaƒe nɔnɔmetata gbãtɔa, eyi ke le nye ƒe miamekpa dzia, which is the left hand side la, from my side la, left hand side a, míakpɔ elã. Ne wobe lã, hã elã ema, egbɔ nye lã. Nye ƒe HOD, head of department gblɔe do ŋgɔ be, ne wobe lã, enye nugbagbe yiwo katã le xexea me. Nugbagbe yiwo katã le xexea me. Mía amegbetɔwo hã lãe míenye. Hã ta nugbagbe yiwo katã le xexea me koa, wonye lã. Ta generally alo gbadza koa, xewo, nudzodzoewo, eyi ke nye elãwoa, wo katã wonye lãwo. Míyɔna wo katã be elãwo hafi míva de wo hatsotsowo me be eyawo nye xewo eye bubuwo hã nye nudzodzoewo. Ta le nɔnɔmetata mea, gbãtɔ yi ke míakpɔ enye lã gake míakpɔ be egbɔ kple kpɔ̃, gbɔ kple kpɔ̃ ye ma le fi ma. Lã ko woyɔnɛ. Eɖe nɔna aƒeme, gbɔ nɔna aƒeme, kpɔ̃a enɔna gbe me. Gbɔ nɔna aƒeme. The goat is usually found in a house. Aha gake kpɔ̃a eya nɔna aƒeme which is the tiger. Enɔna aƒeme, gbe me, enɔna gbe me. Ke ne míkɔ míaƒe xewoa, míakpɔ be koklo. kple eh, akaga. Akaga which is the vulture. The vulture. Aha. Ta koklo nɔna aƒeme ke akaga eya nɔna gbe me. Eya hã geɖe zi geɖe la, enɔa aƒeme. Ke e abe ale yike megblɔe va yia be e lã gbãtɔ yi ke nye gbɔ kple kpɔ̃a, kpɔ̃a enye elã yi ke wɔna adã hã, enye lã yi ke wɔna adã hã. Enye e wild animal. Kpɔ̃ nye wild animal. Yo. Ke ne míadze egɔme kple xewoa, ne míatsɔ xewoa, ok. Nɔnɔmetata etɔ̃ yi ke le míaƒe nukpɔmɔ dzia, wo katã koa, míɖe ŋkɔ na wo be wonye xewo. Eyi ke wosi aʋalã nya le wonya dzona koa, hã wonye xewo abe ale yi ke míle kpɔ le nɔnɔmetatawo me. Yo. Ke ne míyi ɖe míaƒe nɔnɔmetata evelia gbɔa, míakpɔ exe, míakpɔ be exe ɖe le fi ma yi ke le azi dzi. Aha. Ke nu kae míakɔ de dzesi nane be elã yi ke kpɔm mílea, enye xe alo menye xe o? It has some features yi ke ne ekpɔe ko la nànya be eya nye xe, eya menye xe o. Dzesidenu gbãtɔ yi ke míakpɔa, eyae nye be afɔ eve le wo si. Xewo la, afɔ eve le wo si. Aha. Ke dzesidenu bubu hã, eyae nye aʋalã yi ke le wo si. Aʋalã yi ke le wo si wokɔ nɔ dzodzom. Eya hã nye another feature. Woƒe wings, their wings. Aha. Usually la, birds have wings yi ke wokɔ nɔ dzodzom. Nenema ke hã xeviwoa, woɖana azi. Woɖana azi heɖoa toxɔ ɖe edzi. Ne míebe woɖo toxɔ ɖe edzi efia be nu ka? Wokeke hegbãna ɖe edzi. Woɖana azi. Ke eɖewo hã dɔ le wo si. Dɔ, ne míebe xe edɔa, xe ƒe dɔa, eya nye the beak, beak eƒe nugbɔ, eƒe nugbɔ hã eya nye xevi ƒe dɔ. Abe ale yi ke mílé bolowo le nɔnɔmetata mea hã, first one-a, eyae nye dɔ, dɔ which is the beak, the beak hã edɔ, xevi ƒe nu eyae míyɔ be dɔ. Ke mía ŋutɔ míakpɔ azia le nest la me, ele eƒe e eƒe nest me, eƒe atɔ me hã xevi zi woame etɔ̃e ma le atɔa me. Ke míagakpɔ atɔ la ŋutɔ, atɔ la ŋutɔe ma le fine nenema yi ke míakpɔ míaƒe koklozi le eme eye míakpɔ afɔ, xevi ƒe afɔ. Mígblɔe va yi be xeviwoa, afɔ eve le wo si. Ke míagakpɔ nu ɖeka hã le xeviwo ŋu, eyae nye woƒe ble. Woƒe ble hã ye ma kpɔm míele eye aʋala hã le wo si yi ke nye the wings, wings, aʋala le wo si. Ke ne míyi ɖe hã, ne míyi ɖe nɔnɔmetata, míayi ɖe míaƒe nɔnɔmetata evelia gbɔ. Gake hafi míayi fi mía, ne ame ɖe mele ŋɖe gɔme se oa, míɖe kuku ne wona míanya le comment section. Ne wona míanya le comment section hã. Eye zi geɖe la, mígblɔnɛ be míaƒe eŋegbea, ekeke ta, ele dialectal. Ta ele yi ke míayɔ nane le fi ya, eh, ame bubuwo hã, they will have a different name for it. Edu bubuwo hã might have a different name for same item. Alo be, eh, yeah. Ta le yi ke minya yɔnɛ le miaƒe dialect me koa, na míanya le comment section hã. Ta míagbugbɔ aga repeat slide ayi ɖe back ne míalé ŋku ɖe exeawo ŋu. Ta ne be míkɔ míaƒe slide hã, Ne míekɔ slide kɔ yi backa, gbãtɔ yi ke míakpɔ le fia, exe gbãtɔ yi ke míakpɔ le fia, eyae nye koklo. Koklo hã zi geɖe la míeƒoa koklo de tsi ŋutɔ. Kpɔna koklo lã kɔ wɔna rice kple tɔ. Esɔna ŋutɔ menya ɖui o. Ta Koklo tadi. Aha, koklo tadi kple koklo detsi. Merci. Ta Merci. nɔnɔmetata gbãtɔ yi ke kpɔm míle le fia, eyae nye koklo. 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 Aha. Chicken. Fowl. Aha. Ke ne míekpɔ míaƒe miakpa dzia, eyae nye míaƒe koklonɔ, the hen, the hen, koklonɔ, koklonɔ, koklonɔ. Eyae le míaƒe left hand side. Ke ne míekpɔ míaƒe ɖusikpa dzia, míakpɔ míaƒe koklotsu. Atsu kple nɔ ye ta míakpɔ míaƒe koklotsu. Koklotsu. Eya le míaƒe right hand side. Koklotsu. Koklonɔ. Aha. Ke ne míekpɔ ɖevi wliwli mawo le fi ma, kokloviawoa, eyae nye koklovi. Koklovi. Ha, so from the left side la, míakpɔ the hen yi ke nye koklonɔ. Koklonɔ. Ke le left right hand side a, míakpɔ míaƒe koklotsu which is the cock. The cock. Koklotsu. Ke le titina, tukutukui mawo yi ke míakpɔ le wo mea, eyawoe nye chickens lawo. Aha, kokloviawo. Chicks. Eyawoe nye chicks. Aha, eyawoe nye kokloviawo. Ke vovototo kae le koklonɔ ya kple koklotsu dome? Míaƒe nukpɔlawo, ele mia gbɔ. Vovototo kae le koklonɔ kple koklotsu dome? Míaƒe nukpɔlawo, ele mia gbɔ. Na míanya le comment section. Okay. Ke ne míyi ɖe míaƒe next slide a, xevi bubu yi ke míakpɔ le fi ma, eyae nye ahɔnɛ. Ahɔnɛ. Ahɔnɛ, which is the dove. Which is a dove. Ahɔnɛ. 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 Hã, eya nye míaƒe dove. Ame ɖewo hã gblɔna be dove. Dove. Ame ɖewo gblɔna be Dove. dove. Anyhow you mention it la. Dove, dove, Thing. dove. Aha. So dove, dove. Ah. Yo, Missy. You have practiced all of it. Yeah. Dove, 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 dove. You got Dove that. ni. It's all the same, right? Yeah. Teacher, teacher, eh? Ahɔnɛ. Yeah, Elia. Okay. Kpa. Aha. Ahɔnɛ. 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 Okay. Ke ne míyi ɖe míaƒe next slide dzia, xevi bubu yi ke míagakpɔ le fi ma, eyae nye kpakpaxe. Duck there. Kpakpaxe duck. Kpakpaxe. He. He. Aha. Gbãtɔ yi ke le fi ma yi ke nye viawoa, eyawoe nye duckies. Duckling. Aha. Kpakpaxe ƒe viawoa, kpakpaxe ƒe viawoa, eyae nye duckling. Eviawo. Aha, eyawoe nye duckling lawo. Ke ne míva míaƒe titina, emae nye kpakpaxenɔ. Kpakpaxenɔ. Hã, kpakpaxenɔ. Hã abe ale yi ke míkpɔ koklonɔ kple koklotsu va yia, it's the same thing applying to this one. Eyi ke le titina number two-a, eyae nye kpakpaxenɔ. The female duck. Aha, the female duck. Ke ne míkpɔ míaƒe number three-a, míakpɔ kpakpaxetsu. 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 Like koklotsu. This one is kpakpaxetsu. The drake. Drake. Aha. Kpakpaxetsu. So we have the kpakpaxevi, which is a duckling. Kpakpaxevi, the number one. Eya nye míaƒe kpakpaxevi. Ke eyi ke le number two-a, eyae nye míaƒe kpakpaxenɔ. Kpakpaxenɔ. Ke míyi ɖe míaƒe number three yi ke nye kpakpaxetsu. Eyo. Ke efi yi ke míkɔ wɔnawo va ɖoa, míaxɔ dometsotsoe kpui ɖe ko. Ne mítrɔ va koa, míayi ɖe wɔnawo dzi. Gake ne biabia aɖe le míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe toɖolawo sia, nona míanya le comment section. Nenema ke ne ŋkɔ bubu ɖe li yi ke miyɔna na elã yawo alo xe yawoa, hã na míanya le comment section ne mía katã míasrɔ̃ nu tso mía nɔewo gbɔ. Akpe. Akpe. Danami, ele gbɔ. Yo, akpe, akpe na mi, akpe na mi. Yo, ke míawo ŋutɔ míesi tso nufialawo gbɔ wobe ne nya aɖe le asiwò ne be ya abia atabia alo ne be ya a ayɔ ŋkɔ bubu aɖe ne elã yawo yɔmee yewo le xeviawo kple lãwoa, ata na ne míanya. Yo, akpe ta míkpɔ Siana Convention ƒe boblododo alo Siana Convention ad yi ke gbɔna kpuie. Abe ale míenya na esia ya, míenya be Siana Convention agbɔna ele Colorado ta míawo ŋutɔ misi ale be ne míatrɔ gbɔ kpuie. Yo, akpe. Yeah. Mayena kpeto malo, mayena na kpeto ma hoga yena kpeto mi afiri wato, te mayena kpeto. Mayena kpeto malo, gayena na kpeto ma hoga yena kpeto ge afike wato, yo mayena kpeto he, mayena kpeto ma. Ahoga yena kpeto, mayena kpeto ma. Ahoga yena kpeto mi afiri wato, o mayena kpeto. Mayena kpeto malo, mayena kpeto ma hoga yena kpeto mi afiri wato. Mayena kpeto malo, mayena kpeto ma hoga yena kpeto mi afiri wato. Mayena kpeto malo, mayena kpeto ma hoga yena kpeto mi afiri wato. Míawoe zɔ, míawoe zɔ. Ee, míetso boblodoƒea eva eh, ta yema anyinɔƒea ele mía gbɔ leke míekpɔe. Eh, Siena Convention a míame yiwo de kpɔa, míenana amewo na ase ale wònɔna. Ee, alo da na mi kple da Vero miaƒo nu kpuie tso ŋua. Na ke Aunty Mary wò yi gbɛn. Ye ŋkɔ wò se mo. Okay. Ee, Ebe ee. Siena, enɔna butu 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 butu. Eƒea me menɔnɔ ge bɔbɔe o. Ee, wobe love land la. That Ee. wobe love land. Love land Lɔlɔ one, nyigba love dzi, land two, love lɔlɔ land nyigba dzi. three, Ee, love land three. Hey. Mama, Yeah. I want Anyway, Michelle, it's not too late. Oh. Nusela kple nukpɔlawo, it's not too late. Ne me register haɖeke o hã, ata woe fifia. Ata woe. Oh, Doc, meɖe kuku, me ɖe mebe maŋlɔ nɔmba ɖeka di gake nye mewɔe o. Ne megblɔa, I just mentioned one number. Do you have the numbers in front of you? The ones that we can call for the Siena convention. The Siena, okay. The Can you see convention. it? Can you see one right away? He can bring it. We don't want to. Maye na kpɛto ma xɔ ga yi na kpɛto mi afi ɖe wɔto ye maye na kpɛto o maye na kpɛto ma lo ga ye na kpɛto ma xɔ ga yi na kpɛto ge afi ke wɔto yo maye na kpɛto hɛ maye na kpɛto ma axɔ ga yi na kpɛto o maye na kpɛto ma axɔ ga yi na kpɛto mi afi ɖe wɔto o maye na kpɛto lo maye na kpɛto ma la maye na kpɛto ma xɔ ga yi na kpɛto mi afi ɖe wɔto. Maye na kpɛto ma lo maye na kpɛto ma xɔ ga yi na kpɛto mi afi ɖe wɔto. Maye na kpɛto ma maye na kpɛto ma xɔ ga yi na kpɛto mi afi ɖe wɔto. Maye na kpɛto ma maye na kpɛto ma xɔ ga yi na kpɛto mi afi ɖe wɔto. Nyawero batuja yo batuja abaka tuje baba tuja atodi mola baba tuja tuja baba. Nyawero batuja yo batuja abaka tuje baba tuja atodi mola baba tuja tuja baba. Yo, All ta right. yema ne mi be yewoa aŋlɔ ŋkɔ ne Siena Convention a, miata yi ɖe sianaonline.org ale be ne mi afi ma ko la, miakpɔ nu sia nu tso conference ya gbɔna alo convention ya gbɔna ŋu. Neva, Ta neva miava wɔ mia miadu hɛ miasrɔ̃ nu miawɔ nu sia nu. Mía dzo mía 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 du tu mía de eʋe dukɔ. Ee. Dohi miata srɔ̃e hafi miaɖo afi ma la. Ee, elabe Siena ɖo kpekpem ɖe eʋe dukɔ ŋu eye ne míedzo nua míeva kpe tuna nuwo le aƒe Togo, Ghana kple Benin domea. Ta eʋe dukɔ tumee míele ta ye na megblɔe nenema. Enyo. Colorado dzi nua le mele bɔbɔe o. Enu woame ene, nu gã gorogoro woame ene dzɔdzɔ ge Colorado ƒe ya me. Ta ame sia ame nebla godzi mi dzo míayi lɔlɔ̃nyigba dzi. Ana butu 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 mi va mi yi. Ana convention. Dzi megaɖe le mía Ne mía. dzi megaɖe mía ƒo míeyi ge. Yema, yema, ehiã. Akpɔ be medɔ wu yibɔa, míaƒe ame vevi ɖeka le Colorado megava li o. Oh, Ee, Aƒetɔ Derek Glami. Ta yi te medɔ wu yibɔ ɖo. Oh. baba. Yeah. Ta míeyina Colorado, míeyi ge. Yes, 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 ha ɖe. Ah, okay, mídzo. Oh, I mean, the two le Ghana ha. Anyway, yeah, medaku Doc, Nihi, egba heviwo nya gblɔm míele. Heviwo ƒe nuwo srɔ̃m míele. Hey, Nyakata, if you've been here, mienya be, I've been looking for a heavy song, Ade. Finally, Yeah. almost everybody found it for me at the same time. Nita me the people na me young ladies and guy. Can we please sing my favorite heavy song from the old man and his hobbies? Yes, please. We can. Okay, yo, every man. Yeah. Agbletɔ bia nɔ anyigba ɖe gbe. Tɔgbi sia ŋkɔe nye Belikui. Wònɔ tu dame xeviwo gbe sia gbe. Xevi vovovowo nɔ esi. Heavy. Agbletɔ bia ɖe nɔ anyigba Nyigba ɖe gbe. Tɔgbi sia ŋkɔe nye Belikui. Belikui. Wònɔ tu dame xeviwo gbe sia gbe. Xevi vovovowo nɔ esi. Xevi yibɔ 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 xevi dzĩ dzĩ Dzi dzĩ. dzi. Xevi yibɔ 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 xevi dzĩ dzĩ dzĩ. Xevi vovovowo nɔ esi. Xevi gã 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 xevi sue sue sue. Xevi gã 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 xevi Xevi sue. lɔbɔe lɔbɔe. Xevi vovovowo nɔ esi. Ah, eh, akpena mi la, eh, eh, Georgie, na mi ŋutɔ. Egba hã, eh, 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 xeviwo nya gblɔm míele afi ya. Gake ame question aɖe le asinye, mele kuku. Ke efo belekuia, ne etu dam xeviwoa, aleke xeviwo gale si? Womekua? Awo awo. Okay, mebia nya lo, enya ko mebia. Wo katã meku o. Wo katã meku. Because enya ma mebia fifia, ne mama vi nye le afi ya, ne se egɔmea, abiam nya ma. Because míebe e e e e eda wo tu, ɖeke gbɔnɛ, eda tuwo, right? Is that how to say Yeah. that? Okay. Can I, so that's a very, one of those folklore songs. So I really love it. And that's a question I've always wanted to ask. Not because I wouldn't know the answer, but I just wanted to see how. Yeah, let me help here. Yeah, go on. Ekpɔ be ne detua xeviwoa, zi geɖea wo wonɔ hatsotso me. Meaning group, right? Aha. Ale be ne detua, atua atukpa ate ŋu woame eve. Eɖewo gena, womegate ŋu dzo o. Ɛhɛn. Ta xemawoa, e ewo nyim le aƒe me. Ta eɖewo hã nye xeviviwo eta ewɔ eɖi nɔ, ewɔ xadza nɔ. Is that yeah. Míatɔ meva ʋegba gbɔ, ewɔ xadza nɔ ta edena wo me ko enɔ wo nyim. Ye ta xevi lotoloto, xevi green, Heavy green. green, green, heavy green, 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 heavy yibo, yibo, yibo. Heavy. I just love that song. Ke nyekwa be ahama. It came in very handy. Na míaƒe lesson egba. Yeah. Be míasrɔ̃e. Okay. Ɖeka li kaka míawu nua me kɔ gakpi na mi. Ko mi katã. Yes. All right. Ke medeku nufiala. Medeku na yijilo. You. Yeah, switch na mia. All right. It's all good. It's all good. Yeah. Yo, akpe. Yeah. Ke mía ayi nusɔsrɔ̃a dzi. Eh, ŋkɔnye nye Davi Afi. Kpuie ko. Abe aleya ke eh, aƒenɔvi ɖe sia ɖe nyo gblɔe do ŋgɔa, ne mi be lãwo la, lã nye ŋkɔ gbadzaa ko yi ke míate ŋu akpɔ xewo kple nudzodzoewo le ete. Ke azɔa mía ayi edzi alé ŋku ɖe nɔnɔmetata yi ne kplɔ kpakpaxe la ɖo. Exewo ƒe nya ko gblɔm mi le azɔ ko. Aha. Nenye be míekpɔ eh, exe yi ne le alo nɔnɔmetata ya ne le nukpɔmɔa dzia, míakpɔe be alo míɖe ŋkɔ nɛ be tsaxe. Tsaxe. Tsa. Xe. Tsaxe. Ah, tsaxe. Eh, danyevia gblɔe do ŋgɔ be le xewo ŋu la, they have some characteristics. Le kpɔɖeŋu yi wògblɔ be aʋalã le wo si eye afɔ eve nɔna wo si. Ta le tsaxe ya yi kpɔm mi le le nɔnɔmetata ya dzi le fi ya, aʋalã le esi eye míakpɔ be eh, afɔ eve hã le esi. Tsaxe ya la, yevuawo ɖe ŋkɔ nɛ be guinea fowl. Guinea fowl. Guinea fowl. Ke le míawo ya mía gbɔ la, míyɔnɛ be tsaxe. Okay. Let me, let me drop. Nenye be mía ayi edzia, míagakpɔ nɔnɔmetata ɖe yi ne kplɔ tsaxe ya ɖo. Yi ne nye xevi nyakpɔ aɖe yi ke nɔnɔme vovovovo le esi alo dzeside vovovovo le esi. Ne míbe dzeside míate ŋu aga exe ya si. Míeɖe ŋkɔ nɛ be atsrima alo kpɔkpɔmatsikɔe. Ŋkɔ ya eyɔyɔ ɖeko wòde zi vi ɖe tama adze agbagba be mía ayɔe ɖe ɖeƒiɖeƒiwo me. Atsrima. Atsrima. Atsrima alo Kpɔkpɔmatsi. kpɔkpɔ Kpɔkpɔmatsikɔ. kpɔkpɔmatsikɔ ye ma vava le kpɔkpɔmatsikɔ. Le ŋkɔ ya le xe ya ŋutɔ gbɔa, mía akpɔe be menye exe wònye edzɔ kpli mí kaŋ le ʋedukɔ me nenema o. Gakea le modernization alo le eh, egbe ŋkekewo me alo le ŋkuʋuʋui yawo mea, ame aɖewo te ŋu ƒlenɛ edana ɖe aƒe me. Ale be nenye be eyi ɖe eh, teƒe aɖewo abe tsaɖiƒe aɖewoa, woƒlena dana ɖe ƒe teƒeawo yi wɔnɛ be amewo te ŋu eva ekpɔnɛ. Exe ya yevuawo yɔnɛ be peacock or peafowl. Peacock or peafowl. Le xe ya ƒe eh, ŋkɔ tsɔtsɔ nɛ alo ŋkɔ ɖeɖe nɛ le eʋegbe mea, míekpɔ ale nye be ekpɔ ma, ɖeɖi mate ŋu o elabe nɔnɔme amadede vovovowoe tui ɖo eye wòxɔ wɔ eh, atsrima ya. Ta ɖe eƒe dzedzeme because of its nature, we named it or the attributes, we named it as kpɔkpɔmatsikɔe. Kpɔkpɔmatsikɔe. Ne ekpɔ ma me wòtsi go, ate anɔ kpɔm kaka aɖe dzi ɖe anyi. Aha. So because of that, uh, we call it atrima, or others call it kpɔkpɔmatsikɔe. Kpɔkpɔmatsikɔe. Nenye be míagayi edzia, míagakpɔ exe bubu aɖe yi ne kplɔ xeya hã ɖo alo yi ne kplɔ nɔnɔmetata yi ne nye atrima la ɖo. Ahã. Ne mílé ŋku ɖe nɔnɔmetata ya ŋua, mie eha nye xawo dometɔ ɖeka ale be míeɖe ŋkɔ nɛ be golo. Golo. Golo alo tsatsaboli. Tsatsaboli. Golo alo tsatsaboli. Yevuawo ɖe ŋkɔ nɛ be ostrich. Ostrich. Ne míekpɔe míakpɔe be vegatsi dzidzi nɛ aleke gbegbe eye ekɔ alo hã míagblɔ nɛ be ekɔa edzidzi ekɔkɔ edzidzi ale gbegbe ale be eƒe afɔ te hã ɖana bla. Eʋua du menye nya vi o. Ta nenye be míekpɔ eƒe kɔ eƒe nɔnɔmea míakpɔe be enye ame aɖe exe aɖe yi ke le dzralee menye ɖo lolo le anyigba me nenema o ao ahã. Ta eya hã eha nye xeawo dometɔ ɖeka elabe míegblɔ be le xewo ƒe akpa dzia, afɔ woame eve nɔna wo si. Aʋalã nɔna wo si ale be woɖea zi heƒonɛ. They lay eggs, they brood it. So because of that, we named them, or the English named it as birds. Birds. Uh-huh. So xemawoe nye vovototo aɖe yi ke ne le xewo kple nudzodzoe aɖewo me alo xewo kple nudzodzoewo me. Ta le fi ya, mía aɖe míeɖe ŋkɔ nɛ alo míeyɔnɛ be golo alo tsatsaboli, which is an ostrich. Chachaboli. Chachaboli. Bolia egɔme nye, I'm sure it has a different meaning. Why is it boli? The golo. Others call it golo, while in some parts of the Ewe land, they also call it as chachaboli. That is the name of it. That's it. It's one word. Cha. So cha-cha doesn't really mean anything according No, to no. this bird. It's a whole No. word. Yeah, This I know. one is just a name. Uh-huh. But then nenye be míagblɔ be cha-cha, it's also a different thing altogether in the Ewe language. But Okay, in this I- one, that this is just the name chachaboli. Right. Uh-huh. Okay. I thought maybe it did something that made it. No, no, that's no, why no, they had no. the cha-cha with it. But No. Maybe because of the legs or the neck. I don't know, that's what I'm thinking, but you know, but I understand and I hear what you're saying. Yeah, that is the usually its name that we have for it in the Yeah. language. Uh-huh. Chachaboli. That, that just tells you that because I understand cha-cha in another term, I'm trying to put the two together. Oh, okay. But Alright. I see what you're saying. It's just cha-cha Okay. boli. It's just a big bird. But let's see what they will people will give us on the On comment the, section. yeah, on, yeah. Somebody say something. Yeah. Yeah, it's a special bird. I Yeah, think even the yeah. egg alone serve at like 100 persons or so. I know, and if you go close, it would pitch, you know, peck you. You better, you better so you better know. Anyway, yeah. Somebody might say something on the on our comment section. Thank you. All right. Okay. Ke míagayi edzi kple nɔnɔmetata yi ne kplɔ míaƒe tsatsabolia ɖo. Enye be míelé ŋku ɖe nɔnɔmetata yi ne kplɔ tsatsabolia ɖoa, míeyɔnɛ be dɔku. Dɔku. Dɔku, which is a turkey. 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 This is also part, or this is also a bird. So in our language, we call it Dɔ. Ku. Dɔ. Ku. Nenye be fi ya míɖo biabia aɖe le ame aɖe si alo ŋkɔ yiwo ke mí eyɔ alo míɖe ne lã yiwo va yi ye woyɔnɛ le gbɔwò alo teƒe aɖe nènya yi neto vovo ne eyi ke míegblɔ va yi xoxoa, ke ma adi ɖa be ama na aŋlɔe da ɖe yaʋala la dzi na mí. Ezu be mía katã míe nu srɔ̃m ta ne míawo hã mía asrɔ̃e le miawo hã mia gbɔ. Aunty Vero, Da Vero. Merekumvetɔ. Aha. Biabia ɖewo vava ge le nuwuwua me ta mía akplɔ míaƒe nusɔsrɔ̃ ɖe elabe biabia ɖe vava ge yi ke mí nu ɖo ge hafi ako mamlɛ ne nyaselawo. Ta míakplɔ nusɔsrɔ̃ ɖo alea ke wòle edzi yimee. Akpe kaka. Nenye be mía ayi edzia, míagakpɔ nɔnɔmetata bubu aɖe. Exewo ƒe nya ko gblɔm mí le kokoko. Aha, ne míekpɔ exe ya hã tɔtɔŋgbea, míyɔnɛ be akaga. A ka ga a ka ga, which is akaga. So in the English language, we have vulture. Vulture. This is also part of a bird, or it's also a bird. So since we are all talking about birds, we have this here as well. Le heya ƒe akpa dzia, ya menɔna mía gbɔ le aƒe me o. Zi geɖea enɔna gbe me. So this is a, ka, ga, a, ka, ga, which is a vulture. Vulture. Enye be míakplɔ heya ɖo alo mía ayi edzi agakpɔ nɔnɔmetata yi ne kplɔ heya ɖoa, míakpɔ be exe aɖe le afi ya yi ke dzɔdzɔme gaɖo atsyɔ̃ nɛ kple kɔla vovovo eve aɖewo. Aha, míakpɔ yibɔtɔ kple ɣia le eŋu. Le mía degbea mea, míyɔnɛ be akpavia. Akpavia. A kpa via. A kpa via. Akpavia. Akpavia. Eya hã nye exewo dometɔ ɖeka. Eya hã nye exeawo dometɔ ɖeka which is the crow. The crow. Aha. Nenye be míagakplɔ heyi ke alo míagaƒo nu tso nɔnɔmetata yi ne kplɔ akpavia ya ɖoa, míakpɔ be exe aɖe hã le afi ya alo yi ne kplɔ akpavia ɖo. Míakpɔe be dzɔdzɔme ŋutɔ gaɖo atsyɔ̃ ne exe ya yi ke be wònɛ amadede vovovovovowo. Amadede vovovowo sɔŋ ƒo ƒu ewɔ exe ya. Exe ya míyɔnɛ le gbea me be ako. A ko a ko which is a parrot. The parrot. The parrot. Ako. Le xe ya hã ƒe akpa dzia, eye wònye be dzɔdzɔme hã nɛ atsyɔ̃e ɖe eƒe agbalẽnyanya kple eƒe nuƒoƒo ale yi wòƒoa nu me ta. Le egbe ƒe ŋkekeawo mea, mí eƒlena wo edana ɖe míaƒe aƒewo me henɔ nyinyim. Aha, mí exɔe se alo mí mía katã míexɔe se be ako nye lã aɖe yi ke enya agbalẽ le wotɔ mamlɛawo katã dome. Enya agbalẽ ŋutɔ. Enye agbalẽ sasa kpli hã. Ke Le enya nenye enya be nu yi. nenye be ako le ako le aƒeme na amea, nenye be ame aɖe nu ƒoma, míkpɔnɛ be eh, ako hã enya yi tutu amea gblɔa, e repeat na the same voice or the same words. So that is why most people really love the bird parrot because it is very intelligent. It repeats speech. So because of that, míelɔ̃e ale gbegbe. So amewo ƒle dana ɖe aƒeme, wonyinɛ hã. Nenye be ne yi ɖe asiwo ma, akpɔe be akoa wodzranɛ zi geɖe elabe enye lã aɖe yi ke nenye be amegbetɔ nu ƒoma, ewɔnɛ be e repeat na amea ƒe nuƒo. Nenye be okay, aha, le akoa ƒe akpa dzia ye nye ma. Azɔa míƒo nu tso exewo ŋu ʋuu va yi. Ke azɔa mía alé ŋku ɖe lã bubu hãwo ŋu. Gake le akpa ya dzia, ma aɖe asi emɔ ŋu na mía foa. Ma aɖe asi mɔƒonua ŋu ne efo Ernest be wòayi edzi na mí ahalé ŋku ɖe alo ahaƒo nu ku ɖe elã ƒe nɔnɔme alo elã ƒe akpa vovo yi ne le mía si la me. Ta nenye be biabia aɖe li, numeɖeɖe aɖe li, tsɔkpi aɖe li la, ekema mía ade ɖe comment section be mía katã míasrɔ̃ nu le mía nɔewo gbɔ. Togbɔ be ɣeyiɣia hã tsitre tsim ɖe mía ŋu. Akpe. Akpe. Akpe, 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 akpe. Edze agbagba. Efo Ernest, maɖe asi zia ŋu. Ernest, Eyo. Akpe, akpe, akpe ɖe ŋgɔdoawo katã. Esrɔ̃m ko mi gale. Eye maɖe ɖokuinye ŋu. Ŋkɔnyee nye Asafo Ernest. Gake edze abe nye ƒe gbeŋkɔ va bubum. Ame geɖe me nye ƒe gbeŋkɔ zã ne mu. Medzudzɔ do ne mu ta medzi be maɖe nye ƒe gbeŋkɔ ado goe elabe eƒe vie kɔ. Ne yewo ŋkɔ dze be eʋe naʋẽ le eme. Ee, ta nye ƒe ŋkɔ nye Senyo. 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 Ta adzo dzi nam be eƒe ŋkɔa nano gege ɖe eme ɖekaɖeka. Senyo. Senyo. Senyo Ernest Asafo. Mɛkuye. Nenema wòle be wòanyo. Akpe, akpe. Okay, great. Senyo. Next week ne míeŋlɔ bea. Enya aɖe dzi. All right. Eyo, ke míazɔ ɖe ŋgɔ kpla. All right. Yo, ŋgɔdoawo ƒe nyawo katã wole eme. Ale be abe ale wogblɔe xoxo enea, elãwo eŋkɔ gbadza ɖe ko nye le ŋgbagbe yiwo katã le anyigba dzi me. Negbe atsi, negbe atsi ko. Ta ŋgbagbe yiwo katã ko gale anyigba wo katã kloe koa, elã ye nye wo katã ƒe ŋkɔ. Gake wole nenema wogama, wogama abe ale wogblɔe va yi ene o. Ta mama ɖeka ŋue míga ŋku lé ge ɖo. Ye nye mama mamlɛtɔ le nu yiwo ke mílé ŋku ɖo le afia me. Ta lãwo, lãwo yi koe nye ŋkɔ yi ke míkɔ dea dzesi heyiwo ke ne gbɔna afia. Akpe. Ke míazɔ ɖe ŋgɔgbe. Ne míkpɔ nɔnɔmetata yiwo ke le míaƒe ŋkpɔmɔ dzia, Míekpɔ ge, míenane kpɔ ge ade dzesi be eh, nɔnɔmetata yiwo katã le afi ma, eh, nu vevi aɖewo le wo ŋu yi ke de sɔsɔ ge. Eh, ne lé ŋku ɖe wo ŋua, ne lé ŋku ɖe wo ŋu nyuie, nàkpɔ ge be afɔ le wo si. Evɔ lã yiwo ŋu míƒo nu tsoe va yi Yehowa, afɔ malɛ míekpɔna woa, eto vovo ne afɔ malɛ yi ke kpɔm míle fia. Ne mílé ŋku ɖe eŋu nyuie míekpɔ ge be afɔ ene le wo katã si le fi ma. Afɔ ene le wo si. Ee, asike hã le wo si. Le xewo ƒe akpa dzia, míekpɔ eble ble na wo gake le akpa ya dzia, míekpɔ asike. Vovototo le ble kple asike dome. Ee, ta lã yiwo gbɔ míge ɖo fia, asike nɔna wo si. Yo, míazɔ ɖe ŋgɔgbe. Ee, e, e, abe ale ke míelé ŋku ɖe eŋu eva yi ene abe ale megblɔ me enea, e, dzeside vevi aɖewo nɔna lã yiwo ŋu wogblɔe do ŋgɔe va yi wobe lã aɖewo nɔna gome, ɖewo hã menɔna gome. Wogblɔ nya mawo katã va yi ho. Azɔ ne mílé ŋku ɖe lã yiwo ŋutia, míekpɔ ge be afɔ ene le wo si abe ale megblɔ va yi ene ho. Gawu la, wofɔa fu, edzia vi. Eto vovo na xewo tɔ. Xewo ƒe akpa dzia, míekpɔ be woawo ya woɖana azi. They lay eggs. That is for the birds. But for this part of animals or this division, especially the mammals, we no, notice that they lay eggs. They give birth. Gake togbɔ be ele alea hã, elã ɖeka ɖe le nɔnɔmetata ye wodo mía kokokoa ya gaɖana azi. Enye gomelã yi ke ne le afi ma yi ke nye klo. Gakea xeyiwo le le klo koe nye xeyi ke to vovo ne lã yiwo katã kpɔm mile le afi ma. Mamlɛawo katã woawo ya wofɔa fu dzia vi. Yo. Akpe ewɔ be da na mi nya ɖe le da na mi si na mi. Mebe mebe na biam be eka nye kloa. Okay. Okay. Very, very well. That is a challenge. Mabiam. That is a challenge. Da na mi ela ela yiwo katã le yeƒe ŋkɔmɔ dzi ɖe eka yi ne de dzesi be enye klo. I don't know. If you be yenye second line na gbãtɔ. Yema ede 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 edze agba. Dada mi ke yene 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 zɔ ɖe ŋgɔgbe zi ɖeka ho. Di ke ma na mi eƒe yevugbe me ŋkɔ hã. Eƒe yevugbe me ŋkɔ. English me ŋkɔ. Anyway. Leke woyɔna klo ma ɖe English gbe me. Teacher, akpe akpe nufiala. Wova leke woyɔnɛ ɖe yevugbe me. Yevugbe me. Oh. Okay. It's either a turtle or the other one, was it? It's a turtle. Tortoise. Or the other one. Eya ɖeka koe ta. No, there are two Klo- different kinds of turtles. Klo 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 anye Turtle tortoise. or a Klo what? klo anye tortoise. Anya, anya That tortoise. is that is the one that is the one on usually Yeah. on the land. Right. Uh-huh. That's right. Gake turtle la ke míagblɔ be tɔmeklo elabe míekpɔna ya le tɔme boŋ enɔna tsiaƒu me. Yeah. So, Anyway, so this very one showing here should be the tortoise. I'm listening Yeah. to you. I'm Yeah, that listening and one. I'm Ta wona wò klo ke gana exeya le xa hã ŋkɔ nye nuka. Dana mi. Menye ɖeka ko me be ma. Ayi gake yi ne yo xema ko ga yo vevelia. Oh man, the hippo hippo. Nye me nye me nye me. Yo, akpe, akpe, akpe dana mi akpe kaka. Akpe kakaka. Eyo ke míazɔ ɖe ŋgɔ. Ta yi wònye be elã yiwo Wofoa fu edzia vi ta la, abe ale mía amegbetɔ míewɔnɛ enea, míenaa no vi le nyɔnuwo ƒe akpa dzi. Mía amegbetɔwo míenaa no vi ta elã yiwo gbɔ mí gege nu fia hã, ne míekpɔ dzesidenu ɖeka ye nye be wonaa no vi. Ne wofo fu edzi vi nenema, wogakpɔtɔ naa no via va se ɖe gayime wòtsi. Yo, míazɔ ɖe ŋgɔ. Ta míekpɔ gbɔ̃, gbɔ̃ va yi eye gbɔ̃ ye nye xe yi ke eva yi hafi míva afi. Ke fia míɖo fia enye dadi. Dadi aha dadi. Ta abe ale míekpɔ be nane kpo nɔnɔme kpa tata gbãtɔ ekpɔ be dadi woame eve le fi ma. Ɖeka nye atua, ɖeka nye nɔa. Ke nɔnɔme evelia míakpɔ dadiviwo hã le afi ma. Yo. Dadiwo nya kpɔ ta mi meɖe kuku mi mete ŋkɔ ga wò dadi tadi o. Meɖe kuku. Hey, are you trying to tell us something? Eyo. Afi ma ne Ezu be míaƒe game hã tsitre ɖe mía ŋu ta. Madzi be ma atɔ ɖe fia alo míagbɔ ɖe me le fia. Ne biabia aɖe li, tsɔkpui aɖe li, alo nya Yo, akpe akpe na mi. Ee, akpe efo Ernest. sia. Yo, ta ma gbɔ ɖe me le fia, ne biabia aɖe li, tsɔkpui aɖe li, alo nya vevi aɖe le ame aɖe sia, wòakɔe ade me ne mí. Elabe ɣeyiɣi tsitre ɖe mía ŋu ta míayi dzi kɔsiɖa yi ke ne gbɔna me. Yo, akpe. Ee, akpe akpe. Akpe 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 na mi, akpe na Ee, mi. ke ma ƒo dodokpɔ ma mawɔ na mi kaba kaba kaba. Oh. Lãwoe dzo va yi. Lãwoe dzo va yi. Lãwo kpakple xeviwoe dzo va yi. Nana mi na ho tsatsa egbɔ̃. Evɔ ke lã ke kplɔe ɖo. Ah. Edze na mi dzi, edze da na mi dzi. Gaji, gaji ake. Lãwoe dzo va yi. Lãwo kpakple xeviwoe dzo va yi. Nana mi na ho tsatsa egbɔ̃. Nana mi na ho tsatsa. Evɔ ele be na yɔ lã ɖeka. Elã kple xewoe va yi lo. Ja, ja, ja. Dadi. Eyo mi srɔ̃ va yi kpɔ. Lã, ok. Sista afi edze Cha dzi o. cha cha boli. Chacha boli. That one. Dadi. Edze Dzata. ɖe sia ɖe nyɔ dzi. Na menu asrɔ̃ me. Dadi dzata kpɔ̃. Dɔkta edze dzi o. Yo, akpe akpe. Yo, míawo le dɔ dzi abe míaƒe nukpɔla aɖewo eɖewo tso eho xɔxɔe kple teƒewo katã wole mía dome eza ya me ta míeda akpe na wo ale be Washington DC tɔ ɖe hã be yele mía dome le afi ya. Ebe watching and learning fast ta ele Washington DC. Akpe hafi ewɔ be efo kpɔtɔsɔ farms. Ebe dadi Todzo ameko ame amekɔmenu menu ye ma. Amekɔmenui. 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 Yabe amebakɔmenu. Ta amekɔmenui. Okay, okay. Just like how it is a pet and it's always in front of one, like close to one. Amekɔmenu. Okay. And that is the origination of the name. Other names for daddy. Okay. Okay. Ta efo Kpɔtɔsɔ farms akpe kaka Akpe. akpe kaka Okay, you need meka ɖe dzi be Joseph hã. meka ɖe dzi be tso aƒiƒe etso nye de Okay. me medze si nyuie Okay. medze si nyuie Enyo. Kpɔtɔsɔ farms medze si nyuie etso nye de du me akpe ne akpe ne kɔkui ma ta tsɔkui ma akpe ne ta. Yo, Alright. hafi fifia efo Enoch dɔgbadzi hã yi hã nya ɖe bia be nufiala de vovo toto me aƒeme aƒemelã kple gbemelãwo me ta be nado vovototo ede vovototo ok aƒemelã kple gbemelãwo me ta be ya ɖeko eye ɖeko tsɔm kpuie alo esummarize nu yiwo katã míewɔa. Like like summarize like wogblɔ nɛ ɖe gbogbo me ewɔe kpuie alo Toto ɖe eme. Toto ɖe eme. Ewɔe kpuie. Kpɔkplɔ Ewɔe kpokploe. Etui ɖe eme. Ewɔe kpɔkploe kpokploe ye ma. Akpe ale be efo Lawrence Dagadu yi ke ewɔna program ya woyɔna be African Jazz Panorama. Ewɔnɛ ganyi le US Eastern Time. Ta that time meka ɖe edzi be zã do le miawo mia gbɔ le Ghana. Ga zatsi 4 p.m. ma. 4 o'clock le PM. mia dome ebe miawo le dɔ dzi le o. Akpe. Yo, ke ye ma míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo, miawoe le dɔ dzi akpe na mi. Eye míeda akpe na míaƒe nufialawo hã. Davi ɖe sia ɖe nyo, Davi Afi, Wodze agba ŋutɔ. Efo Ernest kple Dr. Dogo. Akpe afi akpe na mi, da na mi da Vero. Edze agbagba, míedze agba. Edze agba. Akpe Ena kaka. ena be ɖeko míeŋlɔ interlude gɔ̃ hã be. The next one, yeah, the next one. Míedze agba Wo, ŋutɔ. wo, eha ya ne dzia. Míakpɔe nenema alo Ah, alo ata aga dzi. lãwoe lãwoe dzo va yia. Eha ne dzi fifia. Ee, lãwoe dzo va yi, lãwo kpakple xeviwoe dzo va yi. Okay. Alo Nana nya. mi na ho tsatsa egbɔ̃. Evɔ ke efia be lã yiwo katã kplɔe ɖoa, wova ɖe afɔ nu me. Ne be kpɔlɔ kpakple getsuwoe dzo va yia, ke yi tɔmelãwo dzi. So you have to name different kinds Amen. of fish. All right. Over ame, then you have to say female and the name of the days, Kojo, Abla, and all those things. So it can come in different. Okay, so it has nothing to do with our birds today. Yeah, it has to do with the birds. Eta onye lãwo kpakple xeviwoe dzo va yi. Heavy. Oh, okay. Yeah, I heavy. Yeah. So if it's koklo, you bring koklo. And then Yes. golo, golo, right? Golo, eh. Golo, golo. Kple kpɔkpɔ kpɔkpɔ matsikɔe. I never know that name, so I love what I learned. I know. That was Yeah, beautiful. akpe akpe kaka. Yeah. Yo, akpe ɔbɛ e efo Muzenge ye nye Washington tɔ ɔbɛ meka ɖe edzi be time ma megblɔe va yia merekɔ be mesi o e megblɔe be Washington tɔ mefie va yie ta ke ɔbɛ maybe xema etso vie ta mekpɔe o e hafi míeva eƒo nu tso efo Lawrence Dagadu nu ta e akpe na mi esia yi ko ekpɔ na mi. Mana ya edzi be yeana manya be ɖe ye le afi ma ta ye Le zɔ afi ma esia yi ekpɔ na mi ta e ele megbe na mi. Akpe akpe. Nyemenya be wònye gaming with Priz o ta yi ke ne mekpɔ gaming with Priz next time ko menya be efo Muzenge ma ta akpe. Hiding behind the, With please. Hiding you. Fifia nipple. Yo. Anyway, akpe kaka. Akpe. Ke, Doc, nyata agaji hevia pe ha era Pa era Okay, I don't among know. us. Okay. Ele da afi wo. Okay. Me me because my tonage, my tone is a little, not my tone, not listen, my tune is a little different. Like I me lo ema ha. Okay. So, me me to. Okay. Mi wi mia me te ma. Agbletɔgbi aɖe nɔ anyigba gbegbe. Tɔgbi sia ŋkɔe nye Gbelikui, Gbelikui. Wònɔ tu ɖam xeviwo gbe sia gbe. Xevi vovovo nɔ esi. Agbletɔgbi Xevi, nya loto loto kple nu ya ke. Tɔgbi sia ŋkɔe nye Gbelikui, Gbelikui. Wonɔ tu dame edio Edio. gbesiagbe. Xevi vovovo nɔ esi. Xevi yibɔ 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 xevi Dzĩ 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 dzĩ. dzĩ. Xevi yibɔ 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 xevi dzĩ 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 dzĩ. dzĩ. How is this thing going? Xevi vovovo nɔ esi. Xevi lɔbɔ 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 xevi Xevi lo. xevi lɔbɔ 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 xevi ɖi ɖi. Xevi vovovo nɔ esi. Xevi gã gã gã. Xevi Xevi sue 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 sue. Xevi gã gã gã. Xevi sue sue sue. Xevi vovovo nɔ esi. Hey! Okay, next week, I'm here, G, and no, how over. Ee ademe. Ee ezu dɔdeasi ne mi katã. Yeah, me, Okay. Therefore, Doc, Doc, Doc W, me da me over, me over. Ee. Yo, akpe akpe na mi. Ta ye ma. Atsiagbekɔ ɖe li ale be mía aƒo afi gake wɔ be Yo. Sista ɖe sia ɖe Míeyi no le be yewoakpɔe. ŋgɔgbea, ela Okay, le atsiagbekɔ. atsiagbekɔ fa kpe Ɔ be nyitɔ. etso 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 wo gbɔ ta Miaƒe atsiagbekɔe ma. Míatɔe ma. ye woƒe atsiagbekɔe ta Nye hã meɖu atsiagbekɔ, nye hã meɖui. Ɛwo hã ɖuia? Aha. Meɖui, nye hã meɖui. woaɖui. Okay. Okay. Enye All kple right. Davi Get ati. now. Okay. All right. Who is this guy here? I think you know him. You know him. I'm just asking. I think you know him. You know him. You know. You know some of them. You know some of them. Uh-huh. You, you. Very nice. What's in the Yeah. Yes. University of Education. Hey. Winneba. Doing very well over there. Ema. Jimanami. Yema. Banto. Amaro ƒe lãme koe fiefiem afi ma fia. Yo, yo, enyo, enyo, nye ŋutɔ miekpɔm. Evivim ŋutɔ gake abe ale wogblɔna ene wobe vivi mevɔna le ŋka ŋu o. Agɔku, agɔku. Agɔku, Akpe ta míawo ŋutɔ míekpɔ le vivi me. Ta míegadzi dze kɔdzra gbe Mawu ta ta akpe na mi. Yeah. Akpe kaka. Ye míenya hã be ezã do le afi ma gake mía when I'm learning and having fun with you, I even forget your time. Oh, what time is it over there? Yeah, it's nice. Oh, 9:23. 9:23, yeah. 9:23. Thank you very much. Yeah. We really appreciate it. Really appreciate it. Yo, ke ye ma ke miadɔ gbe mia Yo. miagakpe. Nyagadogo. Miagadogo. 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 Yo. Miagadogo. Yeah. Bye bye. Bye. Yeah. All right. Very nice, Kevin. Awo migblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na satana be awo vlo ye. Nɔviwo migblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo, awo vlo, awo vlo ye. Awo vlo, awo vlo, awo vlo ye. Migblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na satana be awo vlo ye. Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzo.